nih. Merah. Bukan apa-apa, Gor. Gue kelas berapa, Gor? Rumah sakit nih, Gor. Take control. Ini bang, woi, woi bang, ini ada apa-apaan bang? Gombrang kedambrengan di kampung juragan saya bang. Kalau kemari beri salam dong bang. Bang, bagaimana saya pengen ngucapin salam? Saya baru aja sampai abang udah nyerocos aja mulutnya kayak ibu-ibu arisan. Bang, mohon maaf bang kalau sekiranya saya datang sama berserta rombongannya kagak ngenakin di hati abang. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah tuh baru tandanya orang Islam bang. Bang burung dari di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Nih rombongan abang Yamin baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng. Baru kedolong di pinggir batu. Oh ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu mau buka-bukain pintu. Bang kalau kata orang Jakarta ada abang kukunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan gua bang. Kudu permisi. Oh, jadi begitu bang. Lah kudu. Bang, anteng-anteng anak keramat pohon lime di Kalimati. Artinya? Saya datang beserta rombongan abang Yamin dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh jadi abang berserta bang, rombongan bang Yamin mau diterima dengan senang hati. Sekiranya begitu. Eh bang bilangin bang Yamin makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau bang Yamin udah datang kemari gue pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya bang Yamin sama orang tua sama rombongan datang kemari. Lah gua kagak bisa tahu menyuci piring lu di mari. Enak aja sembarangan lu bang. Kalau kata bang Yamin bilang ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran nengkin sayang cantik di dalam, nggak bakal ada bang Yamin yang udah ganteng saya bawa kemari. Oh. Eh, kalau lantaran yang kirsa, masalah lantaran nenek lu. Bukan. Lu datang kemari lantaran siapa? Lantaran yang kirsa. Hah? Lantaran yang kirsa. Irsa, Kirsa. Irsa. Iya betul. Eh. Buset. Lu tak asal tahu, Neng Tirsa di sini ada tiga. Lu jangan sembarangan lu. Kalau mau ngedaftar pelan-pelan. WA dulu, Bel. Lah wewean aja lu. Eh, PA, ini hari Ah. kita berantem-berantem begini. Maksud lu? Main palang pintu begini Ah. buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Lah emangnya kenapa? Eh, gamparnya bohong-bohongan, Bel. Kayak gimana? Contoh kayak gua sama temen gue nih. Nih ya. Tuh, Tangan doang. tangan doang yang bunyi. Bohongan, bohongan. Ngomong Bohongan, dulu. tangan doang yang Kenapa bunyi. nggak ngomong? Nggak boleh begitu. Emang tadi dia bagaimana? Tadi begini, nggak boleh. Nggak boleh. Eh, biar kontan aja. Apaan lagi? Ini main palang pintu. Main palang pintu. Tanyain sama juragan lu pakai duit beneran pakai duit bohongan. Eh, gua dibayar pakai duit beneran. Oke, taboknya beneran. Eh, lu tanya sama juragannya orang tuanya siapa? Orang tuanya siapa, Bang? Hah? Almarhum Bapak Endang denger kagak lo? Hah? Almarhum Bapak Endang. Tahu gua tanya dulu. Tanya dulu coba sama juragan bener kagak? Bener, Bener. Nah, bener ya udah ini kemana? Tanya aja masuk-masuk. Apaan lagi, Bel? Tahu dulu nu juragan nu grek-grek nu. Aja. Eh bang, kagak salah bang Yamin di lemari eta saya ngerusak daun kuncinya. Kagak salah bang Yamin datang kemari eta pisang tuh potir udah dia yang punya. Balik lu. Balik, Bang. Lah, Kayaknya udah setan belis yang punya. Terusin jangan Bang Yamin. Terusin. Tanggung jawab ya. Amplopnya tambahin. Waduh. Apaan kata tadi lu bilang? Udah ada yang punya. Iya. Waduh bang, kalau kata Bang Yamin bilang, truk cuk kuburan kini kuburan kuburan Islam biar Bang Yamin yang ngajin. Biar kata itu potir sadu yang punya ini bersikeras jagoannya Bang Yamin bakal hadepin. Galak juga lu. Galak. tuh nih orang. Ayo. Bang bilangin Bang Yamin masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Bang. Lantas. Ikan betutuk mati ditusuk. Lah kan, lah ilah. Gua lagi pantun udah ngelemparin duit. Nah dulu berapa? Ini. Eh, PA lu menyamber-nyamber aja. Woi, katanya leher lu lagi salah bantal. Soal duit nomor satu lu. Bang, bilang Bang Yamin masuk kampung sini nggak sembarang masuk bang. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Kalau bang, meyang meyang ambil dipungut nanti mesti bukan nih gua pulang. punya palang pintunya. Oh, jadi pengen bongkar palang pintunya, Bang. Ah, iya. Jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar Bang Jamin yang gigitin. Buset, hebat juga. Eh, kalau emang lu pengen begitu sampai mana bakal dijadiin? Hebat lu. Ayo, apaan lagi? Bang udah luping dari Tangerang ke Dipin mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nah, ada jago sini dulu bang satu persatu. Oh, jadi kalau pengen dapatin perempuan sini kudu bisa silat, kudu bisa berantem. Lah, kudu wajib bang. Wah, jangan takut Bang, asal Abang tahu Bang Yamin di kampungnya juara satu main pukul. Oh, dia main pukul silat. Pukul Pukul apaan, Bang? beduk. Pukul silat lah. Pukul silat. Ah, Mana bintang sawan awan saya hitung 2001. Berapa banyak potensi jagoan terpaksa nih Bang ya? Jagoan Bang Yamin hadapin satu persatu. Mana maju dulu? aduh. Jadi lu pengen namanya palang pintu. Gua pengen tahu. Bang, bulan ruwe jangan dihitung Bang, baca ngajinya Bang kudu pelan-pelan. Aduh, ada yang lemparin. Bang, malu anu Bang Kutong kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Oke, cemang main di empang jangan cepat, jangan abang matiin. Maksud lu? Dari tadi lu ngomong gampang, cepat lu buktiin. Bang, musik Bang. Coba gua pengen Musik. tahu. Stop Bang. Astagfirullahaladzim Bang. Tadi juragan enak banget Bang. Di sana Bang, tolol masa gua ketapang monyet. Dia ketawa. Ganti Bang. Lagunya apa lagu apa? Oh, yang lagi viral. Yang mana? Cintaku ini skop skop skop. Ya, yang baru. Kecewa itu. Lanjut. Wih, kolok amat. Stop. Lama mau sebentar dibayarnya gak sama. Lagunya kagak lihat kayak begini. Aduh, lu dapat gocap gue, alhamdulillah. Tadi dari mana? Eh dari sini. Eh, lu kan tadi buka jurus, gocap. Sejam Bel, coba Bel. Sejuta deh Bel. Ayo. Punya kagak lihat kayak begini. Ya tenang aja, jagoan Bang Yamin sayur kelor enak dimakan apa lagi tambah ikan pedak. Artinya? Eh, pelor dia kagak mempan kecuali kalau diberi janda. Waduh. Oh jadi abang palang dadanya. Palang pintu kalau gua tabokin lu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar sayang patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum Adim bisa kalahin. Coba buktiin. Eh musrik. Musrik. Oh, udah ganti. Cukup. Dikit banget lu. Kalau mau aja nonton YouTube-nya. Palang pintu gentar. Ngomong aja lu. Mau lu ya, lu minggir. Berantak dulu, nih hari gue yang ngalang-ngalangin. Minggir nih hari gua kata lu. Minggir. Pelan-pelan. Nih hari gue yang ngalang-ngalangin. Oh, Pak. Jangan hari Bang Yamin buat duduk persalinan. Pelaminan lo kan Pelaminan, pelaminan, pelaminan. Lu katanya mau bunting, mau beranak lu. Maksud gua begitu, pelaminan. Pelaminannya gue robohin. Jadi pelaminan pengen lu rubuhin. Iya. Gua tenang aja, gua tetap masuk. Gua duduk di ambal. Ambalnya gue gulung. Nah lu. Pengen dia gulung katanya. Lah, gua Eh, gua hebat. duduk di ubin. Ubinnya gue kejik. Nah lu. Lu jawara apa kuli? Aja lu. Galak gua nyari. Tuh, katanya jangan galak-galak. Jangan galak-galak, Bu. Ya tenang aja, Bu. Saya bukan rekong. Bang masak sayur asam dalam panci udah matang taruh di atas peti. Eh mendingan tuh Bang Yamin lu bawa balik daripada tar malam gua kawinin sama banci. Waduh. Parah kan kalau ngomong lo. Nonton lenong di sawangan lobang lindung biar saya yang pancingin. Artinya Lu kalau ngomong jangan sembarangan ntar lobang hidung lu gua kencingin. Waduh. galak juga lu. Bang golok gua golok tajam eh pakai dia asas yang di gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam. Pulang-pulang bini lu jadi janda. Waduh. Apaan lu ngomong? Bini lu jadi janda. Deketan sini. Oh, enggak. Bini gua kan polu, jangan begitu ya. Wah, adik baru. Gua enggak tahu apa dah. Dari begitu lu. Ngomong sembarangan Pak Dewa. Lo ngomong-ngomong Tapi bagus sih kalau mati kan bini lu, empol lu buat gue. Lu mau sama dia? Yan, Yan, nih hari Yan, ya, ponakan lu ganteng, ya. Gua meninggal nih. Iya. Empol lu kawin sama dia, anaknya ember plastik mau lu. Mau lu. Ayo, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata, tur ke jempol. Lah terus. Ini hari gak usah banyak tanya, banyak cerita kita buktiin siapa yang bakal benjol. Buset. Nah, lo. Banget. PPS kakinya keras banget. Buset. Hei. Panggil gua ini mah. Kenapa lu deh, jalan lu. Eh, ya, sini, sini. Apaan jalan? Ponakan lu tiap di mainan. Juragan lagi gorong lateng juragan. Ada mau nyawer? Gatel pahanya. Ayo. Jatuhin lah. Satu, empat. Pelan-pelan. Bayar. Main-main ini sih. Ya iya lu. Wah, gua udah berek-berekan juga kalau gua diambil. Buset dah. Nyari golong lu gua ambil. Ntar lagi pacar lu gua ambil. Waduh. Ayo. Gua ambil ya golok gue. Mana lu? Golok gua mana? Cepet ini. Bagaimana goloknya? Wah, diketekin bang goloknya. Gua ambil lagi. Ambil. Ayo. Iya, nampar. Baju baru. Eh mana jago-jagonya lagi? Lah, masih ada gue bang. Lah dia. Lah, Eh, Bang, asal abang tahu dulu rawa tempatnya angker. Ah. Sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya? Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Bal. Bang, emang benar dulu Rawa sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingannya ada di Kali Pasir. Bang, biar badan gue kurus kayak cacingan nih, tapi cewek si Mike kan naksir. Waduh. Oh, maaf, kok. Kagak mau katanya geli. Maksud lu mau gimana lagi? Ah? Eh di sini gongo, di sono gongo, gongo hitam jangan abang matiin. Maksud lu? Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Ini hari kita nggak usah banyak cerita bang, kita buktiin siapa yang bakal mati. Bang, lawan, lawan. Dia takut. Gua lagi buat datang begini. Dia takut temen lu. Lawan. Buset. Ah, jadi bawa aja. Ya kena, enak aja lu mau ambil. Hah, ayo. Gua ditabok lama seneng tahu mulu. Pelan aja, Bang. Oh, tempel aja nih. Gua tempelin nih. Nih, et. Nih, gua tempelin. Mana lu? Et. No, diem aja no, si Alan no. No, diem aja no. No, diem aja no. Ajak main no dia no. Empat lagi ya. Dah. Nih, set. Ha. Ha, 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 ha. Keturunin. Iya, keturunin. Bukan apa-apa, Gor. Gue nggak seberapa, Gor. Rumah sakit nih, Gor. Iya, lu. Lu lu. Mukanya keringetan. Kenapa? Tangannya asin nih. Tahu. Parah mah. Bukan pernah kemarin nyolok masuk dalam mata. Ha. Awas kaki lu. Ha. Gua banyak. Ha. Ha. Gue salah nih, tuh. Balik, balik. Bang. Saya juga cempel, Bang. Gue beneran. Ayo, pelan-pelan. Sebenarnya pakai beneran. Gimana? Bawang lu. Mana bang? Udah boleh masuk nih bang Ya, ini. ntar dulu deh. Ngelain gua dulu. Ya, bisa. Kenapa Buruan. Ah, Kang Delman Palmerah nih mah. Buruan. Bang Yamin mau masuk. Enak aja. Bang, lu denger ini Bang ini. Ya. Gua pengantin dari kecil gua rawatin. Ya. Udah gede pengen direbut. Emang abang siapanya? Lu denger ini. Ya. Mampang di Palu. Oh begitu? Jangan lupa. Bang, bilangin juragan lu nggak gampang dari mantan gua. Waduh bang, mantannya bang. Mantannya depak banget. Mantan apaan lu? Mantan copet. Penting mantan. Buset. Eh gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Eh gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Males. Bang, yang paling enak ikan penyet. Ya. Bikin mulutnya pakai kedang dong, Bang. Kata muka gua ketek monyet, lagi kurban sini minta gendong. Ibu ya. Ayam penyet. Cet, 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 cet. Mana lo? Hei, hei, hei. Ya. Lagi nih ah. Bang, foto. Foto mulu lu. Ah. Hei. Set, set, set. Ah, cemot tuh. Ah, jadi cemot. Ayo. Hei. Hei. Ah. Hei. Ah. Hei. Masih penasaran gua. Iya. Nah. Lu kaki sini lu palanya ya. Hati-hati juragannya. Lu main-main aja lah. Buat. Tampang doang sangar. Lu enak enggak? Lu jatuh enak bener kamu. Iya, milih-milih lah gua. Gimana nih, Bang? Apa Bang yang mau dulu masuk? Eh, ntar dulu. Apaan lagi? Masuk aja lu. Bang bilangin Bang Yamin. Ya lewat pakai baju itu pulangnya mampir Pondok Ranji. Gua Lantas. kagak pengen lihat Bang Yamin cuma bisa berantem. Gua pengen denger Bang Yamin bisa ngaji. Oh, jadi abang pengen denger Bang Yamin bisa ngaji. Lah kudu Bang. Tenang aja Bang, asal abang tahu paling enak gue bikin apa lagi dicobain. Artinya? Jangan kata cuma lagu sikit, ngaji semalaman suntuk bakal Bang Yamin jalanin. Coba Bang jabanin. Yang mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya lil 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 ya lil. Ya lil lil ya lil ya lil ya lil lil. Assalamualaikum ya ahal kiram. Inna jamil ni'mati lakal arus. Faddalu min ar-rayyi wa sururi rahimakumullah. Ya lil ya lil ya lil ya lil Gimana Bang? Tadi pertama sebagai simbol dunianya, sebagai simbol kesatrianya nih Bang, anak Betawi udah dibuktiin. Terus yang kedua sebagai simbol akhiratnya Bang, sebagai simbol agamanya Bang, udah dibukti juga, udah sama-sama kita dengerin. Apa lagi Bang? Abang cukup dah Bang, cukup Bang. Tadi bapak saya bisik-bisik ke saya Bang. Mangga bukan sembarang mangga Bang, mangga satu tolong petikin Bang. Bangga bukan sembarang mangga Bang, pengantinnya kampung yang Yamin Bang yang ditunggu-tungguin Bang. Alhamdulillah kalau begitu Bang, bisa ngaji, bisa silat Bang, biar bisa jaga bini sama keluarga, biar kagak digodek sama buaya darat. Ya, bener, Bang. Jadi begitu Bang, saya ngucapin Bang dari keluarga Bang Yamin, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.